Ya, acá está la segunda parte del video que subí, que se hizo con motor de lavadora. Acá les voy a enfocar el motor y esta parte de acá que es el freno de la lavadora, una parte que le trae la lavadora también el freno, y abajo está el capacitor. ¿Por qué lo hice con el freno? Porque es el que mantenía más derechito el eje para que gire el rodillo. Eso lo mantenía firme y no sé, conseguir un eje parecido es muy complicado. Entonces con este eje que es el freno se mantiene bien firme el rodillo que lija. Al freno gira en un solo sentido, así que hay que desactivar el freno. Por acá está. Le he puesto una madera ahí para que se desactive el freno, porque si no le desactivas el freno no gira. Eso es lo que trae la lavadora, trae ese freno para aguantar cuando empieza a centrifugar. ¿Ya? Y trae su capacitor mismo, se lo puse porque si no, no enciende, o sí enciende pero hay que girarlo. Así que ahí está con el capacitor, funciona perfectamente con su faja. Ya, eso sí, se podría hacer con un motor un poquito más potente, sale muchísimo mejor y ya te olvidas. Pero con la base en la base misma va en la base del freno va el motor. Solo tienes que ponerlo a la misma altura y queda perfectamente funcionando. Con esta lijadora le puse una tabla para que sea más grande. Con esta lijadora se hizo este aro. Miren ustedes, aro de pura madera, cedro, ancho, de 18 centímetros de ancho. Todo está hecho con la lijadora esa de motor de lavadora. Quedó muy bien. Hay que hacerlo despacio y queda muy bien, te ahorras, porque cuando mandas a lijar te cobran un montón y encima no te lo dejan bien como uno quisiera. Este quedó bien lijado y cualquier cosa ahí nomás se puede rectificar en la lijadora. Así que es un gran avance, amigos. Si ustedes tuvieran por ahí una lijadora vieja, una lavadora vieja, pueden hacer este trabajo siempre y cuando tengan la base, que es el freno. Ese es el 70%, porque el motor puedes conseguir en cualquier sitio, pero esa base es fundamental para poner la lija. Yo le hice un rodillo de madera y por acá abajo trae unos huequitos. Por ahí lo atornillé. El rodillo tiene que estar perfecto también. Y de ahí trabaja muy bien, perfectamente. Tiene que estar todo alineado. Acá también trae, con esta escuadra lo alineé, el rodillo. Esta escuadra lo alinea, esta escuadra. Miren, y sale muy bien el trabajo. Y ustedes saben cuánto cuesta una máquina de estas. Una buena cuesta carísimo. Ya con esto tenemos una alternativa. Como les digo, si tuvieran un motor más potente, quedaría espectacular. Pero esta es la segunda parte del video que publiqué, ya con todos los detalles.
y con el trabajo que se hizo. Una vez más, ahí está la base. Todo esto es la base del freno, y ahí mismo va depositado el motor. O sea, no tienes que hacer mucho que soldar aquí, poner una patita, nada. Este es el que hace todo el trabajo, y el motor y su capacitor. Quedó perfectamente. Y esto también se puede usar para otros trabajos. Después les voy a explicar para qué sirve. Por ahora esta es la segunda parte del video que publicamos y que funciona perfectamente. Como le digo, se hizo este aro. Gracias.